Parihāhāmi. Ime kho pana āyasmato cirattā saṅghādisesā dhammā vuṭṭhāpetā āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭiññā saḷāsū pīḷantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇanno vippayūḷena tena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃ sakkaṃ samāpajjeyya hatthaggāhaṃ vā vaṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇanno vippayūḷena tena cittena mātugāmaṃ dussūlahi vācāhi apasayya thāsaṃ vā yuvatiṃ methunupasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇanno vippayūḷena tena cittena mātugāmassa santike atthakāmaparicariyā vanaṃ pasayya etadaggaṃ paggaṇhe paricariyānaṃ yamādesā sīlavantaṃ kalladdhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti methunupasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthimitiṃ cesāsane vā chārāsane vā anamajjho saṅkhānigāpi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kariyamānena assāmikaṃ attoddesaṃ komālikākāretabbā tattha yaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvārassa vidattiyo sūkata vidattiyāti riyaṃ sataṃ bhikkhū bhinnetabba vatthudesanāya ñātīhi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ nirārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kareyya bhikkhū